Vaihawmte bung 20. Galdou dingin Israel a kisakhol. Huchiin Israel suan omkhawmte tengteng a kisata ua, pheikhai lualin Dan apan Beersheba khophain Gilead gama mite toh Mizpa ah Toupa kiangah a kikhawm uhi. Mi tengteng heutu, Israel chi tengteng Pathian mite kikhopkhawmna ah a tel ua, sepaih namsau tawi mi 400,000 ahi uh. Benjamin suanten Israel suante Mizpa ah a hohtou uh chih a za ua. Israel suanten, bangchidana hichibanga gitlouhna hong om ahia, hon hilh un, a chi uhi. Levi chi a thah uh numei pasalin, Benjamin chite omna Gibeah ah ka mei toh giak dingin ka va lut uhi. Gibeah miten a hon sualta ua, zanin in a hong um ua, hon thah a tum ua, ka mei a pawng sual ua, a sita hi. Huchiin ka mei luang ka sem a, Israelte gam luah tengteng ah ka khak a, Israel gamah thil kihhuai leh haihuai tak a na hihta ngal ua. Nou Israel suante aw, na vek un ngai un, na ngaihdan uh leh pha na sakdan uh gen dih ua, a chi hi. Huchiin mi tengteng pheikhai lualin a thou a, kuamah i puanin lamah i pai het kei ding, kuamah i inn ah i lut kei ding uh. Gibeahte i bawl dan ding hichibang ahi. Ai i san ding ua, amaute i dou ding uh. Gibeah mun a Benjaminte i sualna ua mipite nek ding pe dingin Israel nam tengteng lakah mi 100 ah 10 zel, 1000 ah 100 zel, 10,000 ah 1000 zel i tel khe ding uh, a chi uhi. Huchiin Israel mi tengteng pheikhai lualin huai khopi sual dingin a kikhawm uhi. Israel namten Benjamin nam tengteng kiangah mi a sawl ua, na lak ua na hih uh bang gitlouhna ahia? Gibeah a mi Belial tate honpi unla, Israel gamah gitlouhna a daih theihna dingin ka na that ding uh, chiin mi a sawl uhi. Himahleh Benjamin chiten a unau Israel suante thugen a zui nuam kei uh. Benjamin suante bel Israel suante dou dingin khopi apan a hong pawt khawm ua, Gibeah ah a lutta uhi. Huai ni a Benjamin suante khopi apan namsau tawi a pawtte, Gibeah a mi 700 telkhiakte simlouhin 26,000 ahi uh. Huai tengteng lakah veilong 700 telkhiak a om ua, amauten vaisuang lehin samzang chia leng a khial kei uhi. Israel mite Benjamin mite simlouhin namsau tawi mi 400,000 ahi uh, amau tengteng galdou thei vek ahi uh. Benjaminte douna. Israel suante a thou ua, Bethel ah a hohtou ua, Pathian a va dong ua, Benjamin suante kuan ahia va sual masa ding, a chi uh. Toupan, Judah nam va hoh masa uhen, a chi hi. Huchiin Israel suante a lakah a thou ua, Gibeah khua a va umta uhi. Israel mite Benjamin pawl sual dingin a kisa ua, Israel miten Gibeah ah amaute sual dingin panmun a khoh uhi. Benjamin suante Gibeah apan a pawtkhia ua, huai niin Israel suante lakah mi 22,000 a va that uhi. Mipite Israel mite kihasuan nawn ua, a sual tung ni ua, a sualna mun mah uah a sual dingin panmun a khoh nawn uhi. Israel suante a hohtou ua, Pathian ma ah nitak tanin a va kap ua, ka unau uh Benjamin suante ka va sual nawn ding uam, chiin Toupa a dong hi. Toupan, i va sual nawn un, a chi hi. A ni nih niin Israel suanten Benjamin suante a va naih uhi. Benjamin suante leng huai ni nih niin sual dingin Gibeah apan a pawt sam ua, Israel suante lakah mi 18,000 a hong that nawn uh. Huaite tengteng namsau tawi mi ngen ahi uh. Huchiin Israel suan tengteng leh mi tengteng a va paitou ua, Bethel ah a hohtou ua, a kap ua, Toupa ma ah a tu uhi. Huai niin nitak tanin an a ngawl uh. Toupa kiangah halmang thillat leh lemna thillatte a lan uhi. Israel suanten Toupa a dong uh. Huai hun laiin huaiah Toupa thukhun bawm a om hi. Huai laiin Aron tapa Eleazar tapa Phinehas in a na sem zel ahi. Ka unau uh Benjamin suante ka va sual nawn ding uam, ka tawpsan ta mai ding uam? chiin Toupa a dong uhi. Toupan, Va hoh un, zingchiangin zaw na khut uah ka hon pe ta ding, a chi hi. Israel suanten Gibeah kho kimah tangpang ah a guk koih uhi. Israel suante Benjamin suante sual dingin a ni thum niin a kisa nawn uhi uh. Nidang mah bangin Gibeah khua sual dingin panmun a khoh nawn uhi. Benjamin suante bel huai mite sual dingin a pawt ua khua a pawtsan uhi. Huchiin nidang mah bangin mite sualin a that pan nawn ta ua, loubuk ngial ah Bethel kholam lamliante ah Israel suante 30 a that uhi. Benjamin suanten ama mah bangin i ma uah a zahlak nawn ta uh e, a chi uhi. Israel suanten bel, I tai ding uh, khopi apan lamlian lamah i tolhkhe suk ding, a chi uhi. Huchiin Israel suan tengtengin a panmun uh a pawtsan ua, Baal Tamar munah panmun a khoh uhi. Israel suan a guk a na tangpangte a mun ua pan Gibeah phaizang a panmun tanin a hong pawtkhia uhi. Israel suante tengteng laka telkhiak mi 10,000 in a va sual ua, kidouna a thupi mahmah hi. Himahleh amau thil hoihlou a kiang naichik uah a om chih a thei kei uh. Toupan Israelte maah Benjamin suante a that hi. Israel suanten huai niin Benjamin suante mi 25,100 a that uhi. Huaite tengteng namsau tawi mi ngen ahi uh. Israelte vualzoh dan. Huchiin Benjamin suanten a vuallel ta uh chih a hong kithei ta uhi. Israel suanten Gibeah khua sual dia a guka tangpang mite a koih uh a muan ziak un Benjamin suante a nungtolhsan uhi. A guka tangpang miten Gibeah khua a sual guih uhi. Huchiin a guka tangpangte a kiphalh ua, khua a mi tengteng namsauin a sual ta uhi. Israel suante leh a guka tangpang miten a kichiam uh bel khopi sunga mei khut touhsak ding chih ahi. Huai a muh chiang un Israel taikekte kilehhei a dou ding a chih uh ahi. Huchiin khopi sungah meikhu a hong kitung nguingui takin Benjamin suante a kihei uleh, ngaiin, khopi a pumin vanlam tanin a khutou ngoingoi hi. Huchiin Israel suante a hong kihei ua, Benjamin suanten lamdang a sa mahmah uh, a tan uh a hoih kei ding chih a lah a thei ta ngal ua, huaiziakin Israel suante maah gamdai ah a taikek ta uh. Himahleh a delhzui pek ua, khopi apan hong pawtte huaiah a na that uhi. Benjamin suante bel a um sip ua, a delh ua, nisuahna lam Gibeah kiangah a khawlna uah a pha ta uhi. Benjamin suante mi 18,000 a si ua, a vek un mi hat hangsan chiat ahi uh. A kihei ua, gamdai lam Rimmon suangpi ah a tai uh. Mi 5,000 lamlian te ah a tawm ua, Gidom tanin a delhzui ua, mi 2,000 a that uhi. Huchiin huai ni a Benjamin suan site namsau tawi mi ngen 25,000 ahi ua, a vek un mi hat hangsan ahi uhi. Mi 600 gamdai lam Rimmon suangpi ah a taikek ua, huai Rimmon suangpi ah kha 4 sung a om uhi. Israel suante Benjamin suante tungah a kisa nawn ua, khopi sunga om peuhmah gante a muhmuh uh namsauin a satlum zel ua, huailou leng khua a muh peuhmah uh a hal zel uhi.